Kapang tak bersong amakena jeng kaisa nukungo pai sok pai lejak onek biriman henai khenawi nyom o para hengke Budiram para blok hengke Belbari blok amakena jeng khoroksa chini Takhuk Bishonath ni nukung pai sok pai jak onek birimano ngi tong hani jeng khenama logolge jeng pai sok pai kyara ground ibut nana ni bagai nini je nukungo tom boti ning birimano ngi tong sagar kisa ande Takhuk kelai apa tak ini kelai kita sebetulnya bisa kelai kita korang ini kelai apa tak ini Takhuk oma hai ke basi nai mungkin di sini timasa beli kotor sih pun timasa wo tang ke tong sini ada sekolah nini bihi besar to tongko tong wo kono kaglai kita bo bisiro go kaglai kya bo sondo go kaglai kya man balok besok baloka 2 সাল অনেক ভালো খানা অনেক দেখা ওকে নং চাই তং মা রলে তং চাই তং সাগরা দি ও ông bát này đang kia mà phải ông sai thằng bata nang man na kisi kisa oke je nu kungo nang sai chung nang na chalu gi tong na ni besabati role kerja anh tak zola ham thang kata roh kata zola ham roh kai roh kata ini besabati rogle nin bihi kagman ya golpon nin besabati rogle nai pera phayam de Takhuk tabu phainan phai mo teng phun phayam ta khai le nin besan bung tama budin besan mung de ro bilok ki de ban phare kata nang pharo bu phahanai kisapono nai phe phalia nai phelia nas nai phelia ta khai ne bu paisa ra phai ka batang khai ne phải ba songi saran kiri kapan nih songi nasi nih nini o yag rok le tong ma ki yag rok yag de kami thangka khamoi tang ma khamka kelai asum tu kore mumi ping se kelai kan kete batai malia kado doi basi malia ke tai masa borok kai sosar min yag rok khazan taw tong min yag rok nai phiji yag ma phun la ma ke yag rok nai di mini obor to koi thangma kya koi thangba kya onek dukho birman manjak khazan taw nugi to hana rok amake phun amake e kidi mai chang tong kha khazan taw amake no mono ke bochu bana kring tong amake no bo jung khanaman loglogen jung phai nai phika onek hamya mini yag rok samung khai chanani phono bo ungliya chukliya ngkha torsi bono baka khamjangnai kok chini tiprasangoi ase kosto hoi tongobo neng mai rok chawi tongmani dino phatisik doksa koibarsa mai phaisa rok ta phaisa rok waisu chung phating waisu phaisa phaisa asung sai tongo thangdro phim sai tong chiuna tang maya batang na baka yaw jone ko khadan taw buso tuy rok se phayang ke kang ke te ke man nang na tuy rok le bor nang tui teo saplek ke nang saplek ke him nang kol ni kisanar phayo terus kena hari tu kuy apa metu kuy ke nang lukurokno tam ko kesarung tonai luku yang hari yang kamera lukurokno tam ko kesarung tonai ni boroge borangan tangka ure khabar thung khabar ye khaba borok se kisimi suba nam bung jabon suba kata nini nok to onek porchiti hamyang jak nok rok baijak ba yang rok kijik jak khana taw so naji yang kisah yang di cameraman sanai mina no kicik misik khazan taw so onek hamya porchiti bu tongobo yang ti chibuk sindrai rok ba chibuk rok kona hap ka hangke sugui buthar kang thangbono saimaya mo sachung tongo nukungo ono kicik misik bo sachung tongo yang rogo watini jora phati oi kwagei phobjak thipuno man kebo saime aro onek bolom kuthugo tongmani khazan ta busom nugi to hana yang phaji cameraman ter phani da Bishonath phariya ter khazan ta busong toke nari toke tongo o toke wardage thike hanke tong ngai to korma cameraman sanai ter thangai nayan bagai ter toke bisingo kotorma khazan ta busong nugi to hana camera wo onek kirima chang joha bo toke wardage thike hanke to mangnai khazan ta busong o kirkhang cameraman yang sari yang phaji sa onek
mini borsiti hamya nogrok onek pharijak watni season watui phatioi watui kwagei phono mano nok bisiti galak sorgarni thanio kuno chubachu maya hanai min khokti bo chung khnawi tongo sorgarni thani kuno chubachu maya amakena bo sachungno o jagao bolongko thugo sachung sondari khaino ma tongjao tam khanyai bihik bo kari kalangjaka bo sabai bo kari kalangjaka tam khanyai khajan tabu tong amakeno di prasani kepal batam mang mak laikya amakena lukurokno bo sao lukurokno chubachu khoksa khongnai chuba khangke bilaki janai angbo choliliya nung cholian bagini to chungno chung report khanawan bising chung login chokba kini ni ro nini yagrok ba hamya nokha samu khaise me ri rong moila yagrok koicha jangmang samu khaise me ya mini char digi bolong mang sabo char digi joto bolong char digi bolong khana tabu nugi jong hana rok char digi pura bolong tong nugi jong hana khajan dang onak bukha yok jangnai जों joto tiprasa mili lai no oboni kisa khai chuba lai khangke chini Takhuk Bishonath no chini Takhuk Bishonath no kisa khai जों chuba lai khangke bo bisia जों nok kaisala kungchale tangri mano tin berani phono kahamke chanani bagi phono gari mini ro kahamke tongthai jaga phonji gari jaga tongu gari hingya jaga tongu nok thai jaga tongu haipono sorgarni thanio sep sap maya ni bagai kuno khlaimaya bo bata 2000 bata bai 2000 bata bai bo makina sai tongjao khajan tale chini Takhuk Bishonath amakina जों mini nok bising loga hamnya lenyai onek kirima isa nok ni tong mini obom bo thumani jaga rok nari o jaga no chibu sindre rok tong mano kun thikere thajing toke nugang toke nugjao khajan tale jong yang tong mairum rok tong mini jaga rok thepung mang sai tong na thepung mang sai tong bo khajan tale jong thepung mang sai tong ani sahar tong getnar tui rok hamya tui hamya yo jaga thampui rok gilamangi jong na mini jaga bom ke thepung orok thepung cha nai man khana khadan tabu jom orkhe bo mamui rok chhoisa man khana hachung or to kinu kang phada chima thangna him to Takhuk phadar thangna nyai onek bukha bo sawi tongo khajan tang phanyai lukurok ni thanio bo chuba chunango tai onek nok bo watui season tini watui wanai tong khajan tabu jom nokha bo somjak wati rok wakhle wati rok tui rok khata hap wati kete habu tabuna na pro ko tam photo chugui na tongo wati siwin tongo ang tong na mo mang tong mo bo ban da ring jak ta kai ya motai mung him khuima tong chu ai him tong chu na khajan tahu jong makino chini tipra saroni kepal biriman pai thaya tayabo pai gela khatai amukano lukurokni bukha kwar bai norok chubana butung hore chin Takhuk Bishonath ni nogo phai chubai mano abongke budiram para tabuk jompui road thangmani je o road ni je kaisa chomni tong oyang tinyo phaijangnai mini nokobo yang je road tongmani je main road tabuk jompui tabuk ogon thega phaikangke khumtia bazar ti phaikangke yang jompui thangmani road ni je khesar majaro tongo o gana wono je mini o thai amakino nai tongnai khajan taru chongno Bishonath ni nogo phai chubana ni bagai khabe khopai kobo jago ke choisak nai tongni bati nangjaka tini mampli hinang ni chati ni mampli choisak nai tongni hinang chati jotona ham